Ndai hku, ndai hku chyi na, ning hku chyi na, hkrak sai, nanhte kachyi mi si na, bai gaw, kan machyi yang kan machyi si si na, bawng chyi yang bawng chyi si si na, dai sha da kayaw, ye sai, lagaw la gaw, MMA la, MMA, MMA la, da gaw muk jaw na, ye sai, hkrak sai, hkrak sai, hkrak sai, nang. Nu, nu, shi re nu, ngai u kaw na mu taw nga shan hkawm ai ga law hkachun taw shi re nu. Le nang mung ma ni sup taw nga gaw, gara hku na ma ni hpe htawng hkachun taw ta? Mi na wa masha kaba ni myit n rum taw nga yang, dingsang bra hkra galaw taw i masha kaba ni. Ne, ndai ngai shalat ai she re ndai. Awng la bai i, bai praw wa na matu shalat ai she re ndai, kasup hpan hpe ndai, hkamja lam a matu hte, ga law hkachun ne, ne law. No. No, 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 no. Ngai nan mu ai, ura kaw dung nga yang, ma e na playing kasup taw nga ai shaloi, ndai wa fighting, training nga na, ga law hkachun ai. Ngai nan mu ai, ndai wa re ai ga law hkachun ai, ndai wa re ai. Ei, nang hte hpa seng na shang shaga taw rai? Nang kaw ma ni byin ai manghkang hpe anhte nta masha ni hprat hkat taw nga, nang shinggan masha wa hkum shang shaga. Aw, my name gaw, nanhte yang she, lapa kawng sin sa na zawn san timung, ndai nta na, la wa na, kagu re yaw. E hka, ma tu mung naw nga re lu, nang dai hku hkum nga lu. E, mu e, tu wa sai. Sa ya, hpa baw byin taw ai, masha daram naw na wa. Ndai ni ngai, ma ni ga law hpe ngai mu ai lam hpe atsam sha tsun da yang, ngai hpe mala la ndai nta na jinghku zawn nga hkra, jawm tsun jaw re law la ai, ngai gai myit n pyaw jaw re law. U ya, hpa baw byin ai wa. Aw, nang ma ni kasup na byin ai manghkang hpe hparan taw nga ai gai gaw n sawng ai law. Ma ni loi li byin ai hpe wa, hpa baw nang ngai na mi hpa baw tsun ai ma? Hpa baw nang gai hpyaw sai yaw ja la, ngai hkam hprat ngai na sai law, amyu hpe hkum sa hkra yaw. Ma la, ma ni byin ai manghkang kaji hpe, anhte hparan taw nga u, shinggan masha shang tsun ai majaw byin ai manghkang re yaw. Ndai e shinggan masha, ngai na amyu n re, nang na rai n kai ai shinggan masha hpe ngai hpa baw tsun ai rai ye? Ma ni a lam hpe nang ma chye na na n re, shi mung chye na na n re. Dai ma ya hku na hkum sa tsun ai, ngai kai hkam hprat ngai na sai lu nang hpe. Rai sai, rai sai, rai sai. Ma la hkum tsun sa, ma la nang ma zim sanu, anhte kahpu kanau sha, daram shu hkra na nga. Ya, nang ma. Dai wa zim wa sanu. Taw, nanhte nta masha ni nhpa wa bawng ban taw nga ndai. Bai, sa ba. Oi. Asan sha mai sai. Asan sha mai sai, Karai Kasang a chyeju hte jinghku ni yawng a chyeju a majaw, asan sha mai sai, grai chyeju dum ai yawng hpe, grai kabu ai. Nau, kabu na, nau, kabu na, na n-ni ba, nang gaw hkawng sum ya dang naw yup nna htaw, sa ra re, karing naw hkan shara shagu hkan na, nanhte woi hkawm sa shangun na ngu rai nga. N law, n law, sa ba rin ba woi sa na yaw. Sum shang chyeju dum ai gaw, TV na ngu gaw, shata hkum ram yum de si lu jang sha mai hpan re lu. Nanhte gaw, atsawm re mai sai gaw re kun, dai TV na sep kawp sha n mai dingsang gaw, ndai nta gaw manam na gaw n mai byin shi na re. Ka ngai hkri jan. Gara hku tsun dat ai. Aga, ngai gaw nanhte hpe grai myit su, grai kam kaba nna she arawng la taw nga yang wa, ka, grai zai masha she rai nga i, du sat hta byin kau ai. Gumhpraw lu ai ni gaw, rai tum ai gaw, ndai tawn nga hpe she rai nga ga. Ei, dai ni gaw na, nanhte hte jinghku n hku yang n hku u ga, gwi hte jahkyi hka rai sai yaw! Sa, wa ga! Ran law, nang hpa ga ni tsun wa sa, nang tsun ai ga ni dai ni u kai lai sai yaw. Ka, ma daw ai na, dai ni nang tsun dat ai ga ni gaw kaja wa, nau nan lai sai. Kau ngwi jahkrum na ding she mai wa da, ga ya hpu ba na jinghku ni wa masai, ga hku di na, hpu ba myi man ka hpa n byin ai. Ka, nang na ga ni gaw, madat wa n gwi ai. Hpu ba e, ngai tsun ai ga gaw anhte nta masha yawng a matu rai law. Nga tsun na, nang yawng a matu hkum tsun, ya nang galaw de gaw yawng a matu rai taw nga, hpa baw re chye, yawng myi man hten na matu rai taw nga, dai nang na rai n kai san ai, nang na manam hpe anhte hpa baw tsun ya i? Nang hpa tsun lam n nga yaw, mu yaw gade matsan shan manam n re dai. A, ngai tsun ai n dang hkam ai manam ni yawng dai nta na pru au, yawng pru. Aw, ya hte nang shaw lang da nga, n sha. Na nu n chye dai kun, nan myit hte nang gumshaw lang law, ra yang nu shaw ya nga yang me. Anu ndai kaji kajaw sha rai. Kaji kajaw hkum nga jahpan gaw jahpan atsawm di nga ai. Nang ra yang nu jaw na rai nga yang, nu hpe tsun u le. Nang law. Naw e, nang na hkajak gaw gara hku grai lu dut nga ni? Nu. Lu dut ai ga rai nga. Aw. Ya, ndai bai, kaning gaw ya jawng sa maw i? Chye nga ai, chye nga ai, ya hpa baw ra ma? Jawng aw le, ka mari na le nu. Manang ni hte ma, hkawm hkawm sa sa rai na. N ra majoi na hkum jai law, nu sha? Ala, ala na. Shawng. Matu nang hpung nang jai yaw. Ai shawng. Ale. Hpa baw. Nang ma jaw da. Rai sa. Ram sai nu sha dai ram. Dang hkum du re lu. Ba, shawng ma sa sa. Kachyap chyap ya, atsawm, sangge atsawm ga. Ala, ala. Oh, ngai na ne. Oh, oh, oh. Shike shikut taw nga. Oh, ngai nam, tsaba hte ni ba, ya gara hku rai sai kun ni ba, mai sai kun le, moi wa n rau na law, lu sa kawan taw nga. Hpaw, hkra de, hpaw di. Amun tsun ra lam nga gaw, yawn hpa i, kabu hpa i? Mang tsawm ai ngu taw. Mana yu mang naw n tsawm ai law. Mahkrai langai kaw na singke jawn lai wa wa. Mahkrai di hkyen di hkyen re wa na, rai tim lu gaw lu jawn lai mat wa law. Hpa hkum tsang sanu, anu hpe awng na lam ni yawng tsun dan na ngu sai. Anu gaw hkrum mayu ai da, dai majaw lana mi ra wai shani, awng dan sha wa sha ni. Yes! Dai sha awng a tsawra jet ai wa, grai gu sai yaw, grai tsawra ai. Ya hte nan nau ni hpe nu yu taw nga, grai laklai taw nga nanhte ni. Nta langai kaw sha rau nga na, shada da she n mai shaga hkrat hkra hkra gaw, hpa baw ni byin da? I, tsun yu mu, nanhte hpa baw byin taw nga, tsun yu nu hpe. E lai, kadai chyawm mung ngai tsun na nga. Ndai mahpa ni yawng byin wa gaw, hpubawk na majaw rai. Ndai nta kaw shi madu i nu, mani mung lai, na anhte na amyu ma gaw shapraw wa ya, dai sha nga gaw aba na amyu ma gaw shapraw wa ya, nu gade nang le nu, anau ni yawng hpe gaw shapraw na ngaw taw rai lu nu e, atsawm tsun da u lu. Hpa taw ma la? Mani byin ai manghkang gaw, ma mi shada da byin ai hpe, anhte hparan taw nga gaw, dai nanhte a hpa njang jinghku wa sa shang shaga a majaw, manghkang gaw kaba wa nga nga. Bai na dai nanhte na jinghku wa nta gaw, atsawm rai nga shadu i, nu bawk hpe mung wora ndai rai hkan shaga taw re lu. Bai na, hpu ba na jinghku hpe tsun ai ngu gaw, dai jinghku ni gaw diwi ana lu nga wa taw, dai diwi ana wa nta wa nga yang gaw, yawng hkan e kap wa na nga le. Ngai tsun gaw, hpa lai ai lam, hpa shut ai lam n nga lu. Ano, anhte shut taw ga ai. Nang jaw na anhte shut taw ga ai taw dai. Ma naw ya ma la ram. Anhte nta ni shut e. Ma la nang ma zem mu. Nan hkaw na anu na hpang wa ga ni ga law nga na hkum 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 ram taw. Nan nau ni hpe gaw nu gaw mau mu mau, yawn mu yawn dik sai. Ma ni ma n rai sai. Nanhte dinghku hte, kashu kasha hte pyi rai sai. Gara hku na dai hku shada da wa, rau n ram, n chye tsawra hkat nga n ta? Nu byin mayu ai, nu ra sharawng ai gaw, Nu a kasha ni, kanam ni, kashu ni hte ndai dum nta langai kaw sha, wu wu di di, nu si ai ten du hkra rau nga mayu re lu. Dai gaw nu ra shayawng ai lam re lu, nanhte dai chye da mu law. Nanhte hpe nu gade ram tsawra ai, nanhte chye chyalu rai na re. Nanhte kaba ai ni, dai hku nga yang tu, kaji yan pek ra ku di na. Ya gade n na yang, dai yan ma dinghku de sa na law. Ya matu ma shi sumtsaw hpe, nu sat jahkrum ya rit nga tsun taw sai. Ya hpawt ni hpawt dinghkan nu sat jahkrum shaga na re. Ya mamun na dama hte mung, ya nu hkrum shaga na matu shaga tawn da sai. Dai mamun na dama ni du shani, nu sha yan ngai nang, nu na makau kaw nga ya marit. Nan gaw kasha kaba alat yan re. Dai majaw nu asan sha tsun mayu ai. Ngai nam ni hpe ma, moi gaw nanhte hpe grai tsawra nna, byin shangun mayu majaw tsun ai re. Nanhte myit n pyaw ai ga ni mung gaw lawm mat na re. Rai timung, moi hpe chye na ya mu, mara raw ya marit. Ya lani mi nanhte kamoi shara kaw du ai shani, nanhte ma chye wa na re. Nu tsun mayu gaw dai sha re. Nanhte nu hpe kaja wa tsawra ai. Nu hpe nanhte chyeju dum ai nga yang, chyeju hte nu na ga madat ya marit. Nu byin mayu gaw dai langai sha re. Nye kasha ni, nye kashu ni, kanam ni hte apyaw sha rai nna, nu rau nga mayu ai. Chye na i, nu sha ni? Nu tsun mayu dai sha re. Nu sami nga shi re le? Sami, kau nga ai. Nga ai, ahpu hpe gaw hpa n tsun da shi a, rai tim hpa n ra na re law. Aba, atu na kanu ni aba hpe sa jahkum ai. Nang hpe ngai tsun da chyalu law. Nang hpe ngai mani na tsun chyalu yaw, nye kanau hte myit n hkrum ai ngu, ngu nna, na bawnu na nye kanau hpe malap kau ngai tsun da chyalu re law. Aba hpa ni tsun taw ma ha? Na magup pat tau. Kaya, mani lam rai shahta yu ga ngu na sa re wa, tinang nta shawng nnan du ai manam hpe wa, dai hku hkap ta wa ngu ma nang wa. Ndai manam gaw ngai shaga da manam nga n le? Dai majaw hkap taw na lam n nga, hkap hkalum na lam n nga, nanhte sa wa lam nanhte bai wa mu. Akal, ma nang gaw grai sai share nga, masha kaba hpe masha kaba zawn n nawn, hpa re ai ma. Sami. Wa wa hkun u. Na manam e. Aba, ma ni tsun gaw ma. Aba. Hpaw, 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 ma ndai hpaw, grai sai nga le. Ndai hku nga gaw, anu ni gara hku shaga na nga. Sa wa na hku di saga. Hpyi naw le, anu. Gara hku jahkring ma, ndai ni masha hte gara hku matut shaga na law. Nu sha e, anu ni hte gaw gara hku mung n mai byin ai law. Anu tsun yu a le, anu e. Gara hku atsawm shaga na, ndai hku shaga taw nga, gara hku shaga na. Saw, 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 wa na hku di saga. Wa saga law, wa saga law. Saw, saw, saw. Atu. Aba. Aba, hpa na dai hku tsun dat ai ma? Hpa na dai hku galaw dat ai ma, hpaw? Nang hpe gade lang shadum na, gade lang tsun na, dai zawn re masha ni hpe shum hku hkau, shum tsawra nang hpe gade lang tsun na, shanhte zawn re gumhpraw lu ni wa, nang hpe kaja la na shadu e, nang hpe kaja tsawra shadu e nang. Shi kaja tsawra na she, kaja hkungran la na nga majaw she ya dai ni, shi nu de shaga na aba hpe sa jahkrum ai re le. Sami, nang shum mana yaw, nang yup mang shum mang taw nga. Nang shadu nzawn, shanhte nang hpe la ai. Shanhte shingwang kata, nang prat ting lu nga na shadu ai. Nang hpe shanhte masha zawn hkungran na shadu ai. Dai zawn gumhpraw lu ni wa, anhte zawn ni hpe masha shadu wa shadu ai. He? Zunmi, ngai hpe yu. Nang wa prat ting ngai hpe galoi dagu shaga ga. Dai ga ja galoi shaga. Dai myi man nsa na ngai galoi shaga ga. E. Ya nang la langai a majaw, nang ngai hpe dagu tsun gu wa sai. Tsun ru ai nang. E, nu yan wa n nga mat de kaw na, apa hpe kanu langai zawn, kawa langai zawn kam hpa rai na, ya dai ni du hka, apa dung ai dung, tsap nga ai tsap, apa na ga hpe ngai madat wa re le. Apa byin wa ai mabyin langai a majaw sha yawng hpe dagu shadawn ai apa tara ang gaw. Apa na kraw kaw byin nga ai mangut langai a majaw sha, ngai na prat, ngai na tsawra myit ni hpe n daw sa jahkring kau ra na i? Apa zawn jang ngai hpe dagu byin shagun mayu gaw i apa? Apa tsun ai apa tara i? Nang shum tsun sa law, nang tsun na ngai ta du wa na yaw. Bye ga nu, ngai hpe bye ga nu, apa bye ga nu. Madu, Madu, dai hpa baw re ma na? Hpa re hpa ma dai? Nu dai ni hpa di dat ai? Hpa baw chye di na ma, hpa baw? Nu chye. Hpa baw ma, na hpa baw tsun mayu ma? Anu tsun yang, atsawm tsun ya na nga? Sa tsun ya sai le, shi chyawm ai ga shaka n pyaw nga gaw, nu gara hku matut shaka na ma? Shi nga le, nu masha kaba le, shi tsun ai, ngut hkra na da da lu le, nu. Masha kaba hpe masha kaba zawn n chye shaka taw ai, nang n mu i, nang n na i na? Rai timung, shi hpa kamsham hku n chye gaw, nu a dai hku sa tsun da ma. Aw, tinang kanu hpe rai n hkoi nga shaga hpe wa, nang wa, n mu sa mu, dai hpe wa. Ya anu sa tsun dat ai kau sawng ma sai nu. N chye, n chye. Shi ngai na tsun tsaw nnan le nu e. Dai garam ram zai ga shaga n chye masha hte nu gaw jinghku n kam daw lu, hpa hkum tsun. Anu ra na nu hkyak n re le, ngai ra na sha hkyak ai le nu e. Hpa byin ai ma nu? Hpa chye byin na ma? Taw shi sumtsaw na kahpu hpe sa jahkrum shaga ya ri nga na, ya dai ni nu sa jahkrum ai le. Ga shaga n pyaw pyaw wa, goi ye goi ye zai wa, masha kaba hpe mung masha kaba zawn nawn, gara hku matut shaga na ma? Dai hpe pawt taw rai nga na nnau gaw. Nu she rai nga le masha kaba zawn e man n san ai. Taw shi madat yu, na nnau tu hpe shi madat yu ndai wa. Wa sanu, wa sanu, na wa, sa su. Aka, ka, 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 nan nau ni mare ngai myu myu. Ya hpa baw hpe rai wa na maw na mi n chye. Hka, baw machyi si kaba rai sa ai. Ya na zawn lu hkrum ai grai kabu sai ning e. Ma dan awng hpe gaw masha nan n lu hkrum shaga timung, ma mun nau shahta na, myit kaw nan hku hkau taw sai rai nga ai. Kabu sai, kabu sai. Ning e, ngai mung dai hte maren sha re, ma tsawm htap ai lam, myit su ai lam, bungli shakut ai lam, ma dan awng tsun dan ai majaw yawng chye taw nga ai. Ya hpe sa mu yang, grai tsawm ai ngai nam she rai nga ai. Anu ni mung shi sha ndai ngai sha nga re ngang, kahpu ni mung grai tsawra, dan ngang jawng ut ai kaw na, gara de ngu n sa shun ai, sumtsan de ngu kalang ba shi hpe n htat ga ai. Nang ya gaw kanu na lagaw lada tai na ya, dalang magam bungli hpe shi hpe ap da rai nga, shi mung grai shakut nga lu ai. Dai re majaw ning, ngai hku na yaw shada tawn da gaw, ya anhte mayu da ma shaga ngut ai hpang, hkungran ngut ai shaloi i, ma dan awng hku na, anu ni hte rau sa nga na hpe, ngai gaw dai hku ra sharawng ai, dai hku yaw shada tawn da le ni. Ning e, anhte Wunpawng htunghking hta gaw, ndai zawn re kahpu kanau law ai nta gaw, da ma shang ai ngu gaw, n nga ga shi ai. N nga ai gaw chye le, ning e. Rai timung, ya prat madang dep sai re majaw gaw, yawng mung mungga chye ai, Hkristan ni hkrai re ngang gaw, atsawm bawng ban na yawng myit hkrum yang gaw, mai na kun ngu ga rai nga le. Nu wa mung, kanau yang hkawng myit pyaw na matu, htunghking nga ai hte maren galaw yang gaw, grau htap htuk na kun? Nang gaw nu la lam n chye zawn nga, nu gaw ahprawng nga yang galoi achyang ahkyeng ni galai ma? Nan nau ni hpe nu a myi npu kaw sha tawn da mayu ai. Nu a, nu hte tsan ai shara gaw, gara hku mu kadai hpe ma nu n lu dat ai. Nu a shinglum ai singgawm npu kaw nan nau ni yawng nu hte rau nga ra ai. Ya ma ngun shadam shi sha langai hkrai sha gaw re hte, gara hku sumtsan de dat na ma? Nang kahpu kaba alat re ngu na, nang hpe nu kam nga yang, nang wa she grau sawng taw ngu. Awng e, nu mung nang hpe gara de n kam nga shangun ai, Nu mung kasha shingtai langai sha lu ai re majaw gaw, n mai byin na re. Na wa mung gara hku myit hkrum na n re, nu myit dik ai, tsawm htap ai, mayu kasha tam ya na, myit n pyaw hkrum rai yaw, wa na hku sha di saga. Anu, atsawm lu tsun ya le. Amu e. Ngai nam e, nang hpe gaw grai tsawra ai, rai timung, na nu gaw htung hking hpe n chye lang ai majaw, anu ni kawa gaw htung hking hpe manu shadan let, woi awn taw nga ai re majaw gaw, n mai byin na re. Sa, wa saga. Anu. Amu e. Amu. Kau. Anu! Anu! Hpa baw ma? Anu nang na majaw re yaw. Anu hpe hpa baw nga taw nga na? Anu nang she hkrum mayu ai. Hkrak sai nga nang ngai hpe woi sa shangun ai le. Ni le hpa baw re? Anu nang ya ngai hpe galaw da taw. Ya jahkrung ai. Ngai gade hkra myi man kang ai anu. Ni kasha hpe ngai sumsang ai n kam hpang ai majaw ngai tsun ai le, hpa baw ra ma? Anu nang sumsang n kam hpang ai n mai le anu. Amun mu, aten du sai le, ram sai le, num wa ra sai le. Jaw nga le, kanau tsun ai rau. Anhte gaw Jinghpaw htung hking hte nga ai hte maren galaw yang gaw, gau htap htup na rai nga le. Ngut yang mung, nta kaw mung, an nau ni lasha mali ting naw nga shi e. Ya, atsin rau, ngai pyi naw, buga kaw na jaw da nta kaw htawt nga na ngu na pyi, myit da de, anu hpe n tsun byin shi nga. Ngai shangai na kasha ni wa, ya na de, num la de seng na ya, ngai hpe dan nga wa ai na. Nang kasha la ngai hpe nu gade yawng kam ai. Ya nang du hkra, nu hte tsan ai kaw nga na matu, tsun gwi ai na. Rai sai, rai sai. Nu hpa n tsun sai, nu hpa n tsun sai. Ngai pyi naw, buga kaw na jaw da nta kaw htawt nga na ngu na pyi, myit da de, anu hpe n tsun byin shi nga. Anu nang na tsawra myit naw, dinghkyen hte rai gaw, anu chye ai dai. Anu chye ai dai. Nta ting gaw, anau ni yawng shani shagu ngu na rai. Amu ni rau kyi taw tim, galaw kat taw ra anu chye ai. Anu nang na dinghkyen ni ram jaw le, dinghkyen ni ram jaw le. Sha, e sha, ashang hpe n tsan dum ai law. Prat tup tup tinang kasha kanau ni hpe nga na chyu myit da nga re wa. Nanhte majaw re, nanhte kasha ni kanau ni, tinang na myit hpe chyu, tinang ra ai hku sha myit ai ni, tinang galaw mayu sha chye. Tinang a kanu hpe, kamoi hpe, kachyi mung n chye myit ya. Ya shawng kaning kana byin lam, kaning di na? Ashawng e, ashawng e, Karai Kasang du law, Karai Kasang wa e, ashawng e hkye la rit law. ဆရာ အမေ့အခြေအနေ ဘယ်လိုလဲ မသိဘူးနော်။ ဒီတစ်ကြိမ်တော့ အန္တရာယ်မရှိပါဘူးနော်။ ဟုတ်ကဲ့။ နောက်တစ်ကြိမ်သာ ဒီလိုထပ်ဖြစ်မယ်ဆိုရင် အသက်အန္တရာယ်ဖြစ်သွားနိုင်တယ်နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ ဒီတစ်ကြိမ်တော့ ဆေးရုံမှာဆေးသွင်းပြီး နေကောင်းသွားလိမ့်မယ်။ ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့။ Anu, anu, du wa sai. Anu, anu, du wa sai. Anu, du wa sai. Anu, anu. Anu, amun le. Anu, amun le. Anu, ma na, ma na, ma ya ri ya anu. Ma na, anu hpe lai hkai marawng hkrup gaw, hpang anu hpe lai dagu myit pyaw ai, hpe tawn da sai anu. Amoi, anau ni ma ya gaw na, amoi. Myit pyaw ai hpa, amoi ya gaw na, myit pyaw pyaw nga yaw, amoi. Nu, mama shut mat sai, na dat dat yu na. Nu, n jaw lang hkum myit sanu yaw, hkang ja nga nga sa. Hpang na lang galoi mung byin hkra an naw ni sadi na nga na yan, myit pyaw nga i nu. Nu, myit hpe asan jang tawn da sanu yaw. An naw ni wan dai laman, anu a kamsham lam hpe anhte ni n yu sha, anhte kam ai hku, anhte tinggyeng myit de chyu nga sharai kau sai. Anu myit n dum taw na Karai Kasang gaw le nu, ya gaw hpa hkum tsan tsun ya nu, ni hpe pyaw sha nga sanu. Atu nga ai, n di sa re. Nga na nu gaw, ra kun ngu di. Ka, moi, moi du wa i. Grai shakut na du ai le. Ai law, moi gaw kaja nga ni? Kaja ai, rai tim nang dan re majaw, ngai myit grai kahpra grai myit n pyaw rai na sa wa. Hpa wa byin ta, tsun yu rit. Salum le kahprap mat na, wai, rai tim ya, ya nga pyaw ai moi. Yang gaw dai salum kahprap hkra, di rung du hkra re ai gaw, hpa baw a majaw ma tsun yu. Woi, na nshu ni, mareng ai myu myu rai na, nang, na nshu nang mun mu, Miwa mung na ni, wa hpyi ma ai. Dai majaw, tsan ai de n kam dat na gaw e, dai, shanhte, ngai kanu na tsawra myit hpe n chye na dai gaw, anu ni loi mi myit n pyaw hkat na gaw e moi. E, dai hku gaw n re lu. Wunpawng amyu sha ni ngu ai a, Htunghking yung lai ngu ai nga ga ai. Htunghking yung lai a tara mung nga ai. E, dai